Natiruan tinadumado mga parte ti bagiti maysa a lalaki, kalpasan na pinaltupaltugan ti saan pa ang mabigbig nga masuspecha. Anakay gapuan ti panakatay ni Bernal Casiano, iibay 38 ti tawen na, adaan ti asawa maysa a negosyante, nga agnay ti barangay Teppeng, Sinait, Ilocosur. Basar ti investigasyon iti kapulisan iti ili akabugaw. Nga intadoolwan ni Police Chief Inspector William Nerona, madama nga baybaybayan iti National Highway Barangay Pugos, Kabugaw, Ilocosur iti biktima. Nga kadwa na iti dua nga anak na nga nakaluganda iti tricycle. Ket ditan nga pinaltupaltuganda ni Casiano. Iti manin ano adaras iti mapapati nga kalibre 45 basar metlang iti kapsula ana recovery. Dito napasamak dito nga pamaltog dito barangay Pugos. Kita ito pa man tinakairanaan na nga ron mo dito nga napasamak. Dito siguro, siyempre taga barangay Teppeng Sinait. Kita dito lang tinakairanaan na nga napasamak. Dahil yung kidi, adamot sigun ti continuous investigation tayo, adamot kid din na ibagada nga masuspetsa nga nga taga dito ayan tayo, nga taga Ilocosur, di taga sa bali nga ili. Ay taga sa bali nga probinsya ti Bagbagada. Kailangan ang diyak hang upay nga mai-reveal kanya yo tatapno ti kasta ket hang maperde di pa nagconduct ti investigation. Nga madana ibagadan nga masususpetsaan ta sakbay nga napasamak day ay adda kanu threat na. Sigun mo lang kini bakit na. Ket dayto ni bakit syempre hanapay siguro maala tirik na nakamasayag pa lang ngem nupay kasta ito no may pumpon ni lakay na isunto ti panagkandak tayo man ti investigation kanya natakasya mo tindawat na. Aramiden amin iti kabailan iti kaming iti kapulisan tapno masolbar dayto nga pamaltog ti biktima. Sigun ti enti kakadwa na pa kundi kiti anti-fish vendor dito yung ti pagangangkatan na ti ilako na nga ikan nga kunada ket nasingput ka numat kasyemat ti kunada nasingput ken adapay mo dete panagkandak mi ti investigation nga dete kunakon hantay pa nga mai-reveal nga adapay kanong sa bali nga aramin na that is for follow-up investigation pa lang no agpay sumula ang data. Nasingpet awan ti karkariri ken awan iti pakasarsaritaan ti asawak. Daytamet timbaga ni Noralin, biyuda ti biktima. Iti pinakisarsarita iti press corps ken kuana. Mapan ko magbayad ti ikan sir kin grocery ako na nata adar store mi sir. Ipapili na mo lata nga mapangkano hang ko mga palubusan sir ta hanggang